Samoa
ua paule kai ao mare aso. Ua leo mako mai kawinga ua whaasanga I se ngaula. I le ngai ku le malu, I le pa ia o le kako I kumalo, Vaimauga Nu mela kolu, a walo kako wha moe moe, kupu mae, ia kai ngange foi fale kua makausi, sa wao maka mai kai, ka la vau mara au paloka malava. Le foi ua malu maungu lei ku le malu, fio kwai le afionga le ka mai kai palimia, pa pe foi sui palimia, pere fonga whakalai, ka pengeka, ia kai ngange fo I ming skana o lango malaka ko wa inga o fa ingo ingo le fa ko kua I le Atua Samoa Ua Tasi. Se kula, waku leo se mako fa mkalanga, ai au lava o ka ko mua mei mka kusa, mai wala au fa alo kwai le o fionga, ki a kongo koe inga, au whakalainga se wa muli, ia mali umai makalamai au, a wale ka ko fa inga loko. Sina sauninga lotu pupu o wafu le tatou mafutanga. Ole tusi faitau o nei aso tusai ma fasinonga tusi ale tusi faitau aso mo mai le fenga I fo le vangalia Ioane no tau poe ono. Ia fai poe tau sulima e whangata mai fasifulu. Ai ole au faitauina na nei fai upu. O nei fo I finangalo tama o le wa awina mai au. Ia le mau lava se tasi o ia fo ina mai atia. Aia o toe whatuina o ia le aso ngata ana. Whamanuia mai le atua e ana lona whetalai mai. Whaitau ino lan tuspa ia. Aia te ia pealo no vi inga nei maso umai o le whamamau. O le whai upo e tōru sfumane iwa. Filifilia I whaima au mawhauwhonga whale nganga. I le naunga le atua tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. O le manatu au tu o le nei aso tu sai ma le whasinonga tu sfeitau waso. O le finangalo le tama. O le finangalo le tama. The will of the father. O le aso le nei ua mae a wha moe moe o le panemeni. O le finangalo le atua na ia tutofi ai o na taita. Le o tato iai le soriato le lani nei tu aso. O le finangalo le atua. E tau ala mai le filifilinga le Itumalo. Pe ona iai le tatou mafutanga. E iai mawhauwhongo whapea. So se tau finga lava po so se wala winga o tangata soifua. O le finangalo le o le atua. Nono winga o finangalo le atua. Ia whao ngā ina le ona. O le malosi. O le tino ma le mawhauwhau. Ma le anganga o tangata nga lue ai. Ala aola ina ngalua tangata. Iona tiute mo na wana wina na mai le atu. E te tau lawa na whaia mea uma. E tu sai ma le finangalo pa ia o le atu. On mono mau Ioane. E pe ona tatou whaitau wina le nei tu aso. Wato au maa na whanga Yesu. Le moto tangata e lima afe. I ai lua. Ma a reto e lima. Fai mai o nā resele o Yesu, aua sa ili le moto tangata po where me o iai. Mo mana iasia me o le, whanongolongo ia o ngā neri, ia mamawai ai fua. O le isi wana no mormuri a Yesu, o na o le aia mawai le ai. E le o le muli o se fia whanongolongo ia o ongo le malo le atua. Ai o mea ai whartino. O le afuanga le nāna fitara ia Yesu, pe o na iei upu ia sa tātou whaitawina. O au nei le a reto le ola. O le a reto po le whalawa, e whanangolango ai le ono le tangata le tino. Le ana wa whatusa ia Yesu, o i o le a reto. E leo se a reto, whare tino. A ole a reto e ngata e mauai le ona. Ai so i fua malolo ina i fo i le nganga o le tangata. Si le fia le Yesu to tele o nei tangata e mulmuli atu ia te ia. A ona whanongo longo.
ai o le ai se fa'atuatua. O iso lau farisaio ma lau tusi upu, ana whanongolongo ma Vaai, ni upu mani ngai o inga Yesu e mauria ai o ia. Fitala Yesu, a wao te rea ruifo mai le rangi, e whairo o lava loto, a re fina ngalo o le na a wina mai a. O nana ngaluenga ia whaola ina ai le lano rangi, ma maua ini a nganga wale ma lolo ntama. O le foi le whamoe moe o ane, ila na tusi lele, na ia whailo le lano rangi, o Yesu o ia lava o le alo le atua. O le finangalo leo le atua o whailo mai e Yesu, e pena iai upu o whainei ma tātou mutua. O le nei foi le finangalo le tama, o leo a wina mai a, ia le mau lava se tasi o ia foi na mai a tia, a ia o toi whatuina o ia i le aso ngata anga. I le mau se tasi o nona winga o tangata e whai le finangalo le atua, a ma vai leo lane, e toe ola i le ola fou o saundia i le atua. O le wheau leo le tala le leimo i tātou uma le leitu aso. I tātou ngā lulu e pēr e whai le finangalo le tātou atua. A le whasiri e whai a whapewhea. Whai le whamaon. Whai le ami o tonu. Whai le loto mawanalo. Ma ia whai i ala o le atua. Na wo fionga le li Faipule, le aunga o auteo le leitu aso, ai mai se foi o le paia o le Itumalo, malo sa ili malo le un sa, malo le teli. Paua leo le finangalo e manui ai lo tūlai mai, o le whaia o le finangalo le atua. Ia whalolongo le sifufonga whetalai mai o le atua, e tau wala mai i lo wala wina. O e te whalongo ia veta wia. A leo whai mai le ngaria Ioani. Whalolongo le finangalo le atua. Manui ai whatinonga o tiute, ma o wala wina. A wao nono finangalo na ia tutofi ai tātou. Tātou whaia mea uma ma le whātua ia teia. O Yesu Keriso, o le areto na wina mai le atua, e whangaino le tātou ngā lala whananganga. E ia whamare ina, ma o tātou maua i manuia, ma le file mu o le atua. O le vi ingo le atua ua. Saunia, whai mua ma le whai poelua.
whamoe o tangata le atua o le whoe lava e whae e le tau. Ai pe tai o lo fina ngalo alofa le atua pe o le au mau au te ma whamoe e whale nganga o le tuas. Le ua mātou ai le manu au. O tere upu manu le atua, a wā o te tau mo no mea ia i mātou wana fo iato le vi inga ma le whamanu. Ma le whane tanga i lo alofa tū noa. Ma e a le whamoe o lo pāne mene. Le fesufia inga o na ngona ma manatu. O le lufi inga o tamau a inga o wāre soi fua manuia o tangata manoa tunu. Le atua whaafitai i lo wanofa. Le ua mātou iai ne le tu aso. I lo lava fina ngalo alofa le atua e ala mai Filifilia le Itumalo ma lau au amna te tofi le di e. Vi ia oe no mātou motunga. Mātou talo. Whaafitai lau tuspa ia te au mai pea te mātou le au noa e tap sainai no mātou wola. O no mātou wala wina i so se tafa le atua. O no vi inga lea e fau iatu i lau fio. Mātou whaafitai le tonga maari o si o mātou watunu. Pea mātou mata le atua mamone mawina. Nisi o atunu te tele la rangi. Le afianga pe ona iai le so i fua mau. Ai vi ia lau fio le atua o lo manuia si o mātou watunu. Mai whaale ve lave whaane nātua. Vi ia lau fio le atua i mea uma o whapeo na mātou whai. Mātou talo le ie. Le au ngau au tene nei tu aso. Lau au auna na e te tofi le atua. Mātou ti nuti mea whaatasi. O wā lava le tamau a ingo lo watunu ma upu whai o lo malo. Le atua e vai. Ai o mātou te talo i lo lava fina ngalo whetalai. Te wha malosi. Maua le tō whama le uta. A wāle le ia lo na wala awina le tamau le Itumalo. Whamanuia le tapua inga le Itumalo o mātou mafuta le leitu aso. E a mata mai lava whetu wolo le Itumalo. Se o lava i whana. Mātou te talo. Whamanuia i tai o lo watunu. Le kapeneta ma le nato Feiloaiga o wa lava se manuia o Samoa maona tangata. Le atua iai lo walofa. Mātou te talo. Ia tai tama lo lava fina ngalo alofa le nato tō wha ma le uta. Le ia tonga maria ma file mu Samoa. Aia vi iai lau fio. Whamanuia i sui mamalu o lau pane men. Mātou te talo le iai. Le tapua inga lo watunu o le nei tu asu. Ya mata mai lava le ie i tamau le atunu, le au le malo ma le masiofo, sui le fono le sito fia ma le whanatua. Aia, le soifua ngā lulue o lo watunu le atua i so stafa, te tonu o ofisa o le vela le la, o ti munga ma soseme, le atua tapu au ina lo lato soifua ma le ola tautu, i o lava au anofa. Whatau mau malam popo ngā lo fotu e mai, o wha mai ma sosemea le atua le soifua ma lo ina o lo watunu. Ai mai a pere file mua lo walofa. Fo lau wai Samoa le no tolo masina le nei tapsa. Ia o lea le mātou tutaro tama. O ai o mo mia lau sosani. O ai o mai mati ngā ina le nei tuasa. A patu au alofa i o lato tautonga ti ngā. O ai foi o whanoa noa o no lau wala aupai. Le atua wha maa whana lo wanga. Tatou ma oi wha moenga i toenga le nei as. Ai mese foi le nei vai asa le di ia le mātou tuta pe ai. Tō whinga wa e wala wina i mātou. Le leo wina i mātou leo lufale ma leo lufafu. I ei watu ai mea mātou te whaia leo lava vi imi. Le atua i mātou lava se whanau se ma le sala. Punu nau wina pea lo alofa le whatua o ia. Lo alofa i te le tau i masui le te tonunga le mū. Lo lava alofa tu noa e ala so i fuo na mai o Jesu Keriso. Le mataua lo na lava toto tau. Fai le mawhalanu mawe ave o mātou tangata se ma le ansala. Whanau whawina i mātou le ie. Pe a moni ma whamaoni no mātou wala salamo. Ma le whātou o tua i lau o fio. I o lea le mātou tataha. Ma le tere ma le ananoa i safi e whinga te tonga i o mātou loto. La fua i atu i loa lofa tu noa le atu ma lau whaasoanga le le. Ai o walawa ni i o mātou whatahua nau. Lo lava swafa manu malo ke riso mātou ore ma wala au atua nei. Amen.
O le upu e whai le malai mo e toa mo tono a maa. E ao lava ia i tatou un fusi lapa o malo. Ai mo moli la au i fonga. Wa ia lo leo vai e wha leo ina ai le whaatai le sunga i le awa o soani. Mai le ka le sia e whakasai whanga malu sa vai. O le Afioga foi i le tia kono toe ina. Ao le minsta lango e le ngata i tina matamai i maanga fisota. Ia e whapea foi o le sui whawai o le nei foi ainga. O le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi whaatai e tusa. Ma le tapenanga matango fie. Ua ia folafolaina. Ia vea lea mauale so o ai le langi ma le tatu la langi le tulale nei. Wala wina le taitai o le malo. Le taitai fo i o le tatu wainga. E fio mai. Tala mai ao. A wala na saunoanga. Fio mai. Ia o te manatu o le ewa mai a pailango pa ia o le tatou tai au ni lina lua. Papena na fofola e le toto po le fofonga fo i o le nei ainga. Trenga e sa le aula. O i luma fo i o le atua le tausanga sitia. Ona o lana whaamanuianga whaiwhaipea mo e tātou ai maise o le nei aso ma lona whaamoe pe on tātou whaatasi ai i le mautafono o le atunu. Ua mawai fo i e le sauninga whaapitoa le nei tai au whaatautai e le fionga i le whongfitalai le whaatautoa ina o le sui Faipule o le tofi o le Itumalo Vaimauga Nu me le tolu. E Afioga Lautimuia. Ma o ia mea uma e langona e lava le anganga whaafetai. Ona o le tali mai pea o le alii i lo tātou whaamoemoe ma le whainga malanga. Al nei tu la e ui pe ua whaatu lima fo i le tātou whasil whainga. Ai whai ewa umusui o le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi le Afioga atu o le sunga i le fonga fitalai. Le fionga i sui palemia le taifono o le vaenga whaupawhai. Le fionga i minsta langolango. Ia o le ainga o le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Whaatalofa, whaaturi matu le afio mai, matala mai au o le paia o le Itumalo i le Vaimauga Nu i ona tūlanga whalupe. Ia tātou te langona whaatasi le anganga o le whaafetai. Ua tau lau o le whaamoemoe. E ui sa tātou le whaatasi le tae au na fio mai eima mori mai i le fionga i le sui tau wā. Ma le whaamoemoe o le awefua lea a le vaenga whaupawhai e tau waina le whai ngā pālota le titi o le Itumalo Vaimauga Nu. Ia a o lea sa mawhai o na tātou whaatasi i le sa wali atu fo'i o le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi e whaatalo sanga ina lautou langolango mō lana awefua. Ua mawai atu le whaatinonga o lautou Filifilia. Ia o lautou pule lea Vaimauga Nu. Ua tou momoli mai le sui. Mō le langolango mai i le ngā luenga le vaenga whaupawhai. Ia po le tātou malo. Whaafetai i le sāwa vali o le Itumalo e tusa maloutou afio mai e momoli mai Lautimuia. Ma ua whaatino e tauala i loutou finangalo whaalia i le aso whainga palota. Ia, tauia ina alofa le ali. Fesoasoani i le tō wha ma le whautanga le li Faipule. Ai maise i lona ulu whale mai i le dio. O le vaenga whaupawhai. Ia, ma le whainga malo o lo tūla i mai i le nei taimu. Ma tau te langona le anganga o le whaaloti te le ina i le whaupopoina o le ainga. I le pale mai o le fionga i le Faipule e pe o na whaatautoina i le nei tai au. Nā ua watu le whaamanuia le whaiwhiau le nei tai au, le sunga i le
wao ia a le matou nganga fo ilea e moli atuai le whaamanuianga i la wafionga i le Faipule e tusa malo bala awina o sauninga whapitone o whatautonga ia atonu fo i taipei o isi sauninga tāua pe o whapoiponga e toe whangu mai mō tātou le winga o le bala awina i so se tafa o le soifua whakitangata. E whanongolongo lava ma le tutoa i le wholasanga le fionga i le whonga fitalai. E tusai ma le tausinga o le tofi Faipule. Ai maise o le bā matangata Samoa e a mata atu lava i ona ainga o le nuu o le Itumalo. Tainane le atu nuu atoa. A pue mai ia le winga o le wholasanga lea sa sauno ia le o whonga fitalai le nei tae au e tū la whono e whaatonu wai le tofi Faipule. O lona autu o le tausinga o le atunu i ala tausili le lei ma le tala whenai. E whaamanatu mo Lautimuia le nei tae au te manatu fo o se whaamanatu fo i lea mo tatou wainga o le Fa'atuatua i le Atua Samoa. A o le tatalo mo le paia o le Itumalo whaapenao no tau afio mai. I o tau whaisirasila fo i ma whaima le alofa lau tau ngāru lue ma le li Faipule. O lau tau fofonga lea e tau wala mai ei lau tau whiangalo. Ia whapenao na langolango lo na whiangalo i le tau whama le uta le tatou Itumalo. O i mātou wa wala uina e whaise ngā ruenga. A o te manatu o le tatou ngā ruenga whaifa tasi. Le si itia o le tūlanga o le manuia o Samoa i so se tu. Ai maise o whai unga whai ma ngā ruenga whaatini a le tatou malo. Ia ina te iwa whaamata whauloina sa mātou whaamatalanga. Ai o le mata ngō fie o le nei a wanoa. Ia o tātou toi solo muri whaatasi mai i le nei taimi. Ma tātou Feiloaiga nei i le ainga o le Fa'atuatua i le Atua Samoa. E mua lava o na tātou toi whaafo i atu i le atua. E vi inga ma le whaanetanga. Ona o lona tumu, ma lona whaamaoni pea, ma lana tausinga mo le atunu. Ia o fuafuanga o le nei aso, nisi o tofi ma tūlanga e whapenao na tātou tāpena ia alofa le atua ma whaamanuia mai. Whaamanuia le tātou Itumalo, mai lava i ona tumtumu, se i o le lautele ma ai maise na ia tātou whanau. Ia i eile manuia o le atua i o tau pā. Ia tūlai mai, ia le nei sui, e le ngata tauwala mai eise manuia mo le atununu. E ala i lana tautua Faipule, a ia whapena foi ona whaamanuia. Pito tasi pe pito sidi, mo le Itumalo o le Vaimauga Nu. Ia sa mātou whaamatalanga lea i le nei tūla, ia manuia ia toe taimi o le tātou mātau. Tel tono leua toa i maungasili le maalelenga ma le saunoanga la fionga le palemia o le taitai foi leo le tātou malo. Ai ai le taitonunga o le nei tū o le tātou malu, le afio mai o le tātou Itumalo, Vaimauga Nu, le afio alosina e tainane foi mutua, ia whape foi ia lasi i usoli ia whapea ainga, le mamalu foi o whale polu, le lau lātou whale tolu e pola pui a ainga ia whape foi sāta ngā fuata, whape foi le mamalu, waina le lepa, ia e su ai tui sa mau, le ala alafu atu le nai tu o le tātou malu. Amaya, le ala tāpena mai le tātou tau mawhtanga o le nei afiafi. Ia, ona tāpena tuai foi leo lei tu o le malu.
Whapenan tātou whilafuai, pa ia o Samoa poto wa fiom talamai au, whaafitai tātou te moli mawina whaatasi. Le fio mai o le fionga i le Faipule. Ia wālo na ainga o le whaatuatua i le tua Samoa Ua Tasi. Sa mātou tala le nei tula. Ia kako Itumalo. Ai. Faleo so kako leo wal kako fengamlang. Uai na mo. Fa kai. Le lei leo gol ko skai am pe puli. Vaimauga watu. E lava si vaenga si e lo matu whamoemoe e tātou te le ioi. Pa ia mamalu ma sāma whaingutau tātou waso. Ono o se tasi o whawhengai ngai malanga mai le lope whalele o le Itumalo ia male ainga le Afioga i Faipule malanga whaapitoa mai Amerika. Ia o ua tau au tuai le mea lofa whaapitoa lea mo le Afioga te mai tai palemia. Mana tu le ua motu i langi le whapolo ma le whasangi le viinga lea ma le te pauri le langi. Tāpena ina masaamia le sunga i lia wao. Whaafitai mo le upu ala wa ainai le tātou maafitanga i le nea fiafu. I ia le lofa ma le anga le leo le atua ia vaenga uma o tāpena ina. E maua e foi lo tātou toa fi malie. Au pa ia ma mamalu ma sāma whaingita. Ia manatu au Samoa Ua umana tofi. Manatu foi o leo le tu whala ua tu papa. Ia le manu nei le vasa. Ua le foi ua seu i whanua. Le whatau teinga le tau tai mata pala. O na manatu le so. O lewa maape i wau pipi pup matangi le tuifiti. O ngā kalele le kua o malie ma le vaiko e lau. O ai whaleseu e sao i mau maria u savei o lolo ai seunga. Wa o leo u whawhengai se ngaula. Wa kulima ku ao ku foi le kula le lupe le mali koa. A wa le alo le mali atoa leo whai masui o le mato Itumalo. Lo la upa ia mo mamalu mo sa. O Samoa mai saua sa ia pa ia ngalenga malasami roula. Ka wiso ai mangua malo. Le au ka oko. Yo ngai ku ka ulangi mo ngai ku kele. Au ka ko Feiloaiga o leo ka ko Feiloaiga le moka. E lipo iai upo Samoa. O le whaatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Malo ka penga malo saun. Whakakai lo tautaria alo ia. Lo kaukaria fia. O le kofi o le mato Itumalo. Le Afioga Lautimuia. O le amata ule to e apa inisio vaenga. Le tu maleanga i whanua. Ua le pa ia mawalunga. E au mamalu le malo. O lana masiofu. Pa per foi le fono sui tau fia. Malona fale tua. A fio papa au le to mai tai palemia. Au mi fiambe mata afa. Fio lau Afioga le sui palemia. Tuala kona fasio.
Fia foi na Afioga, fong kalai. Le pali, lio ta eu masapa. Fia foi papa au lo sunga le telefonu. Ainga sa pua malai sa male kwa. Su le soli mal fal todo. Ale no fo ka peneta. Ile suma fium papa au. Minister ka peneta. Suya minister. Fa ulunga ofisa umal malo. Tatou mafuta le nei vaenga laso. Ali liu mai le tu al malu. Le lava o matou savat val mai. Pa ia maulunga le Itumalo. Vaimauga Nu mele todo. Ko kiki a le mongi ma ko umele vai vaenga ku le po mal vaenga. Al me sa nga le lua lava vaenga sa inga le kasi ma le lua. Ya. Pa ia maulunga le fio ka malo singa fal kono mal venga le lepa. Fio le makua ya le pod. Suai soli. La ta e a kom foi pod. Kawai le alo le male toa. Fio sirinkusa. La kai fa ko kanga tap nu se vai atunei. O ia vaenga uma, ia mamalu ia sam fainga. Ua Feiloaiga le ave. O le mau kai fio ai lo sori o ngafa mainga ma le alo le male koa. Malu ia sak ngam fua ka kanga msala kia lo ngiu sa dua ma la o mo fa kau. Ile ku ua foi lalo. So ma ko leo le pa ia maulunga le fio le kuar faung. Afio ai asim paku ma la un kai kai ma ngofo ku ai na ya fuaka. Pa ia malu wa sam fainga vai monga ngumel kot. Yo ngaku lea. Ya. Leo la mako alwangi. E kam foi aku sa mako me alofa. Walo ko wanga le lei, walo ko lango lango mai. Wanga se ngolo ko lango lango. E ka ko kile ko Feiloaiga le malo mako sui. Ya lewa wa ku mang malongi. Lewa modi aku le me alofa nga mai Amerika. Lewa mai le kalsanga le inspector mai o le la men mako helikopter mo ke wa se vai le fal fe por hamela ku puai. Ya lo mai le la kam foi aku ya. Le Afioga le Faipule ya mamalu le Itumalo. Ya. Ola mo ia me makapsa. Wa o ia e ka ia fa mo marka u me umo lo po so fu mo so ma ko bola. Kai sa ngia. Ya ko inga. Se o muri. Lima salau tala leo la kawawak. La ulien maletoa. Kapa fuai lo sua fale se kuri wavale. E lavan ka ko le mafuka. E foi ngale a fiumai makala au mai. Langor fa ulunga lava leo me uma. Ole kako mafukanga malka ko aku. Alo mai o lela kam foi aku fa lo longa le mala Afioga le malu le malo. Lela kam foi aku blang masiof. Ya. Ole e kusilea la kawa le waile sua kal sua ma vai nga umalava. Tai. Lela kam foi aku vai nga ie, lela vakulu fkai le. Tai. Tai pa ia le Itumalo fa tai fatu. Ya, ufkai konga nga. Leo la fofo waku le kofa le ambalo le malo. Fa tai. Tai pa ia le Itumalo. Ai malo, au ala le. Eu Maria malo. Tai le teu. Tai le fa alo. Ole na lo fale so sangi foi la ko fishing kam kar kesio ni vai kai. Al malo. Ole lea. Walo sa. Ti ungo le ne yas. Ya. Le fanga lo ingo foi le su ya o tatou malo.
Sui al fono sui tofia, malon faltua. Malo tofa. Ya, on fak mali foi leo ka wa aku ni. Faafetai. Kusilia. Lufka ya ku ko ngale. Tai pa ia le Itumalo. Ya, ko fa lela fu wak. Le ole lea. Malo faafetai. Ya, lewa o kuta ko fa salonga le fiong mai kai pan mia, ya lang fa kamari lewa ka wa Faafetai pa ia le Itumalo. Fongodas. Faafetai lo tō manatu. Amal mole le malo tu la. ngalo ile ki kusile le me alo fa mole suya o ka ko malo. Tai whamawina faafetai whaloalo. Dai. Falolonga bole fa kamari mole fiong mai kai pan mia ka ko mafuka ngia fiaf. Malo faafetai. Ya ufkaya kun mangiki le ko mari. Pisa mau. Fuata. Tai au tiunga le nei aso. Ya. Ko fa le la fo wak. Tai. Wa ele mai ina lo masui le nei aso a Ia. tala. Wa e ave uma a wale li imolong fina. Nga faafetai manatu talanga lea le fionga te mai tai pane mia. Sa o fala le lei. Ya, ol me alo fangei. Ole, mai kai pani. Tasi le afetala. Faafetai. Tai mau. Ato lai loa. Ya. Le ufionga pari. Nanga oe ke pulea uma me uma moko le kungu. Mo ia oi. Le la kam fayaku. Tai. Fa loronga le fa kamari le. Ufionga ya pari. Tai whaalo alo ni. Fonga le moto. Ya ufifiaku le. Mangiki le kamari. Tai whaalo alo. Ko fa le la fo wak. Konga sa kewe ni kumaloi. Ulevang fie fa nga le wa. Ula Mo mai ia oi fu. faafetai Teu fa leo nga. tala le au afa. Ai. O e ngā lafa. E le whaingo fie. Whamalo iau tiunga le nei aso. Ya, me alofa lea. Ko fikalai tasi le afetala. Faafetai whai mea lofa. Mo walunga lau tō whaalo alo. I le talanga lea. Ya. Le fionga ke kai fongo le. Vaenga fa fai. Le fionga la aule le male toa. Le la moriaku la ko fa lea. Le ole lea faafetai. Tai lo tō manatu le. Tai tai fono le tātou ainga. E ui ana tele pulo le. Ya, me alofa lea o tuna tu fionga lima se lau ka la. Faafetai. Ya. Le fionga sui pa mio le o kerta ko fa slonga. Tai. Alo le usai. Lo fa palpale. Faafetai au tiunga le saole. Ya, le wa. Fionga le sui pārbia. Ko fa lea. Ya, me alofa lea mo lo fionga sui pa mia lima se lau ta la. Faafetai. Tai mo le mea lofa. Faafetai pa ia le Itumalo le Ya. nei aso iau whalolonga. La o fionga le mistao ngā ruenga. E la kampuak. Tai. Olo vai. Ya lo fangia le awala le fe kaula lo falo fe o leva ka mako kalsanga mai le fai Tai lava. manatu le fionga le mista. Kongo le la kam fai. Ya, lima se la tala le me alofa mo lo fionga le Faipule. Tai. Fionga le mista. Tai mamalu ai ngā ka peneta wafe iai lau whalolonga nei aso. Ya. No le matou maolo e inisi o lo e se suyo. O le minista mo lo vai ngo fa lo sa ili lo na
ngasi ya tunu mau le whangaloina. Whawhitai te talo. Tonu mai whaisinga ruenga le so ni mo matonu mai Itumalo. Ya, le whionga le atunu. Whawhitai. Ko whalea la fofuat. Whawhitai manatu le atoa ka peneta. Ya, me alofa lea, ni maselap tala. Whawhitai. Tai te talo o to se ale whionga le minsta mo tong fitina. Ya. Langale sui leo le kamol mako ele. Le foi mako ke mga kone kul mele ka loka i kaka alofa ongi ko e bodi se mang yangi pa mai po se Itumalo. Tai. Bongo le la fowak. Tai manatu le whionga le minsta. Lo ko fare o Whare fowak. Vaimauga. Tai manatu le Me alofa le mo le whionga le minsta li maselap tala. Malofa i me alofa. Tai le au malosi. Ya. Whionga ya mulpola le tamata i minsta tupe. Ya. Wangi ka dia session mako Itumalo pela ko fasinga long. To fale wo le fowak. Malo le tofa. Malo le whautanga i sunga le mupola. Ya, ol muriatu le te tusile lima selau tala le malof. Tai, tatou le whaatasi o fontanga whaalpan meni. Ai, I whaf. ya. Whionga to susulu. Al mai o lela fofowat. Malo, Ya, to fale la fofowat. whaawau pea lau, whaaloalo le nei aso o le ole lea. Ya, we foi mal me alofa le lima selau tala. Ya. Le whionga ya matu vasat. Tai manatu le, tamaita i minsta o whamasnonga. Ai, Tai, ia o le matanga luenga tau te sulu, iai pe asoli tu la fon. mo le. Ya, ol me alofa le mo mata minsta. Lima selau tala. Ya. Terupe alamai lela fofowat. Tai, Fa longa le to fal nawa molmuriak. minsta o sota inga. Whawhitai, Ya molmuriak. Ye kusile lima selau kala. tai. Whailoa mai vaenga e le o ta milo le e le Vodafone ma titi sal ai. Ai, Whale le ian minsta. ya. Le fianga mi sta farmai. E kam fangi fa mai ko sawa la ko ka fa nga be. Ni lei, la whao whanonga le To Itumalo whare le ua. whionga le minsta. Fofowat. Tai le teu, Na lo fa mo la fianga lima selau tala. tai whaaloalo. Vaimauga tolu, Ya. Na wo fianga ni skal milionga. Ni ale ku fanga se kupel mako Itumalo. Ya. O ke ngia la uri le ka le official le ka. malo, Ya, na wo fianga le ok. Fofowat. malo. O le minsta siria le almana o mia le atunu. Tai Ya, nei, mol moriatu lima Mo ia selau oi. tala le o le mealof. tai. Na wo fianga se ula. Alo mai. Le la Ai. fofowat. Nato Whanga po tanga konga wenga la. talonga manganu. Whionga le minsta, Ya. malo. Moriatu lima selau tala le. Malo whaftai o whaasopolia lo whaaloalo nei aso. Ya. Le whangaloina ia lau whionga le sunga whonftalai. Sui whonftalai. Wa ia e lailoa, Kampoiaku. se o le tanga ruenga whapena whai. Whakamarilea lau ko whare fufawak. E au au nā ia e le a whaina e Ke kusi leo moriaku whase lau ka la. whaftai. Mawalal pensino lo wao te alwe le motu. Whaftai. Whaftai.
Lauli male toa. Ni te ue whapeu a mako sa valvali me nge o mako whapeu ni whalata i lau whiong. Waia. Ai, o whamoe mga ia o le Itumalo. Waia le alor foi Le mwhanap. mawhai au na tu wai le whaloa. Mali. O le whaloa leo na tam whai atu. Matu whaloa lo le taitai o le tuangai. Le whionga ia na wofu. Leo na muri atu. Tai le tō whā. Wai maunga tolu, tō te whai a mea sili mo tō manu malo ai. Ya, muri atu, te gusi lea, kōl se lau ka la. Whawhitai. Ya. Alor teu. Wa. Kele fo ia pesenga e makua le o. Mali e. Yo e. Ai ia le fa kungo vanga fo ie kulou moka markako fasaunga markako fle. Manava mai le fia mo se me fa kingo. Oia, na suia pelu lona wha moenga. Wa, le au fa moenga. Ai lai loa tau wangana fitalai. O nisi o vaenga ua whalongoina ma ua le au iai le whamoe o le Itumalo. O leo ua tamu whai a sui minista uma. Le ua i le ono afe ta la lea. Memori atu. Whai ai no tō whasoa. Whawhitai tēle lava. Whasopolia lau whaaloalo le nei asu. Ia. Ia lea matanga e fōi whai unga. Mo ia oi. Nā se mea o tō tanga i mkou sirisila iai. Mako kāpenga inga, le Itumalo. Oia. Paua se vaenga ua fōa i le tua e osi e kaulanga. Mali. Konga lea, le sako whai le Itumalo rai monga ngumelkot. Le ua kakala. Io ngā vaenga unga lava sa iai. Kako kakau mawai ai. O le whai unga leo le kako. Whaua moe ngia fiafi. Le fusta e realo, ufka iai whalolonga uma, ngau uma. Whawhitai. Nā lor tō whā, nā lo leu te mamau. Tonga sa leo ai, te pua tausia wale Itumalo leo ele mai aina. Ya. Angol whai ngā leo maoko o nuka i kasi. Fio anga mana la whanga. Mali. Ka pisa ai a leala leo ma. Ea wanga whisi mbako mea lofa iai. Ya, na lofa le. Na lauri ma leo manga. Tai. Tai ua whasopolia umole maota i lau whaaloalo. Ya. Pea na mātou kanga wak. E lea makanga e fwoi whai uma. Mali e. Anga e alu asu wanga le wakere i tupu mai. Ai muli anu ka wafa whare pot. Oia, whaka. Vai ngā lerepa. Pe mai lesi perfecta nganga whai le angeru ngole alu. Le ma whai ngō kuo e ke alua se e whamanguia mai a tea. Ngō mga kulea. Oia. Ya, o ona whai lo kusel vanga whai. Wa au au. Tai. Whawhitai vai maunga lo manatu. Ole. Whatu whanana ia sale aula le pule. Ai. Tai. Le auto stusio le. Le tatou ainga. Salo le taununga leo le whamoe moe le so. E ia whona mātou whasoa mo mātou tala noa. Se vaenga o mātou afio mai makala mai ao le kumalo. Ya. Ya, yo ko fa mangalo fo ya mātou pa whainga se. Oia. Pe whale tō. Ona whea. Ya. Lei se taim. Ao le mesini maka ua. Ele tupu. Lofo malanga leo le kua. Ia whale ai. Le aingo whamoe moe le tua Ua Tasi.
tatou mafutaga ma le Afioga ia Lautimuia ia mafanafana le alofa ma o le aga lelei o le kua so makou lea sikaimi kako kau mavae mai lo awa vaku lo makou lima Tai. ia o kako fa'atofa lea ia o le fa'aiuga leo le so makou fa'asoaku fa'alau foi le makou koko Malo whaftai wangana whatalai ma Faipule. Pa ia ua whaatonu ma le vainga le pa ia le manatu. Ia ua wha au ngase fo le ne yaso. Le aso fo isa tatou mori mawina le wha moe le mauta fono sa mo. No ia ilo le manatu. La mai tatou tau maftanga. Ona toi whaile un taa upu muri a ua tau na sa ili se sa ina malo se le tino le nei vainga le aso. O le wha pai tau atu lea a whaile lotu mo me ai. Le lie whaftai ue whafonga ia mātou whe lafo inga le ne yaso le lie. Malo pule whaftai. Se tasi fo nei o vaenga mātou te awhi atu e whaftai e lau fio ono mātou fuanga sa whatau te otu. E a mātou talia le lie tau mawhaina ia maua se malosi o mātou tino. Mou se le whatau nui nai o mātou wha moe. E ia sili o na mātou vi iai o e whamanuia ia i lātou saunia, whamanuia tau matanga, mamalu le malo ai fa pe foi la matu Feiloaiga malo matu Itumalo vi ia la Afioga o Yesu amen. I tafatafa funga o le talanga lea Wal paia o le whainga malo. Afio le taitai o le malo le Afioga le tamaitai pāle mia. Afio le Afioga le whongfitalai o le mota. Afio le Afioga le sui pāle mia. Afio le Afioga le taitai fono o le tatou Aiga i le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. O le so te manatu e ale tu e alofa ma le anga le lei o le tu le ne yaso. E o iana pau le vausa a te tala lava o na tapui mamala pe asisiva mai tapua whanua o le whangati e sa. Ai manatu a o na ia pue le loa i o na whare tui tau do loa le ne yaso. E paia o le Itumalo, whai le whātau waa e tu lai. Se i tau whaleo a le whawhitai le ne yaso. Wa ua le whai ngofie. A fia mai alo sina, malu ia te o le whare tonu ma le vainga le repa. A fia mai, paia i usoli ma le matua, alo le mani e toa. Sa tanga mafuata a le mamalu foi a wale fio to e faiono le matua asi ma le patu mamalu a wa fato ia le manu lalo ni we ma le mamalu le paia i le Itumalo te manatu le nei aso le tatou Filifilia wa e puna ai tofu ia nau al fato fala inga le ne yaso. Wa tongi pātau le ave foi pe opo e fai i le tālonga wa atua. Wa mata mio foi le malae i lau lala a wau whaalolonga i le ne yaso. Tawiana matou whape atu e le ngafa tau limaina le paia o le Itumalo o sao nei a wau leo wa e whaalele fulu sa tanga tamal paia ia te o tu samau le ne yaso. Tawana matou whawhita iatu le ne yaso iau tiunga. Pe ana matou whaiatu tangi tamaitai o sungare sele iau whamanuianga wa tō te tele. Wa mata foi e fia vaile wa au inu iau whalolonga le ne yaso. O le sula foi ie o ie le ne yaso mauna tō. Ona matou whapelea e te masani le teu whatupu ma le teu whatamari. Wa ele mai aina le tonga e te tau situ sa mau. E lau ta muta whea le mani e toa. A o tonga foi sa whato whala. A war pa ia
i maota o whawhengainga. Lea wa e tala wa ele mai aina. Ele mamala talanga lea wa le fio atu le fionga le tamai tai pale mia. Fio le fong fetalai sui pale mia ma le tai fono ma le nei aina. O wa whamalo le nei yaso wa matamio le nei yaso wa tini pa o le uto pe fetalai. O lea wa tau whae le au a tatou velo le aso. O mua le malaba le nei yaso. Pe iau pe fai i vai o le tua masanga. Wa tofu ola le vai o le tua masanga. Ma le lau niu na se i whati ala. E la vea i ai pa i a tea ma pa i a lala le nei yaso. Whaftai au tiunga le nei yaso. Ua papa tumuai ro talanga lea ma le whainga malo. Ua taele le se, ua taele le pepe iau whalo loa. Ona matou manatu lea. Ia whatu mawina ele tua lo tau tamao a inga i mea ua fuai le nei yaso. Tu sa mau tiunga le ai o le ua tusi le api ale nei ainga ma le tatou ainga le whaatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Mafua sea, o no lo tanga i le alo le mali atoa le ua tusi ai o tau ao e whai mo fonga le Itumalo a wale pale mene o Samoa. Lafu a taba se ungongo au tau ni whainga la fionga i le li Faipule. Ia maua le tau whaat pa ia lo tatou Itumalo awa nei putu ao le langi. Awa lea wa to tua polima wa tino le soifua i le nei aso. Funga lo to tu sa mau awa le tausia o le Itumalo. Pa mau ni langi al pa ia tapao lo tatou Itumalo. Wa tatou ni na ma pofisa nui awa le lumana i o le Itumalo ma le anga i luma. Walo matama whanau o le tatou Itumalo. Awa nei ta ia i le efo le whau. Awa nei sue whanu manga le lumana. Ia lo mai le tua awa ia nei whau matatau sautia i malaer soifua le pa ia ia Vaimauga le tonu. Tatou tuuni o tatou whaafitauli i luma o le atua. Lau fionga le sui Filifilia. Ia uru whale mai le fia lo li tatou te langa whaatasi a pe whae o le whaatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Ta tatala le fileri i atuama le fualofa ngia i le atua. Langa e whainga tā whaiva o pule ma whaiva o whaaloalo peo na matu whai atu. Ele tau whailo le aitu le mauma. Le hoi la matu whaaloalo atu. Le maua to ai tau nui whangua. Le sunga le whawhengainga ma le malo tele o Amerika. Mo moli le whawhetai. Tu sa mau. Ia tā te mua lava i o tā paolo mangafa whale langi e manui ai o tā whaiva. La tau whai atu lau ainga. E titi anga le ngā alo pasese lea e mo ia le whiawa wa le tāla Samoa malau US dollars. Tau ia se mea ilo ngā i le nganga fia o lo tātou ainga le whatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Ia. Vaimauga tolu. Ia. E lua longo taua o le longo amata ma le longo whai. Ai ai fo le manatu a fuata tu sa mau le ai tau te le fa ma vai ale la tatu abata ona fa pele upu wa ma al motiva tu lo ngana ale to fa le al paia le Itumalo Vaimauga tolu o ma to watu le nganga fa fa ngo fie tasi le afetala e wi ana va la ta mai le Vaimauga le ala ve lungo mo ai fo iole o le tūtaulang. Ai le ma whai na whaangalo inga o tō whalo alo peo no whai atu. Tā lo whai, wa unu fialo wa ao no se sao ia manuwao a wale fionga le li Faipule. O na watu whapea lea, pea na whai atu wa ma o le bativa. Vaimauga tolu lo tō pasese lea le whare Vaimauga. E lima afe tā la. Whamalulu atu pea whai wa, le so le titi wa le ufo le pale. Ia, pau ia e o le pea, wasa muti le titi o panga maalia ta malo na mana o se metede. Ia. Wa mai a upo le parlemene i taile mo te fono. Ai le mawhai ana tuar wha manuia alo ainga le whatuatua le Atua Samoa Ua Tasi. Sa tātou whātari lau fie tō se tali mai le Atua. A lea ua tini pao. Lea ua ngoto le vao mala. Ia ai le vao manu le tātou Feiloaiga le ne yaso. Ona mātou whapelea. Le tō whālea lau fionga le tamao le Itumalo lau fionga. Halo le mali toa. Lau fionga Lautimuia
Afoa Vaai. Maria le lofo, Maria le nganga, Maria le whakol ngaka, Maria le papa ngaka, alo whaalala. Ia, langana o Faipule lele sa ingia so tom. Ai amata vai aso le na masa ingia mal fonga fitalai lo tom tele ya. O le mele le whaalo atu lo ainga lo pase se utu ai lo sa. Ia wata to ngaruenga lea ngai luma lim se lau tala. Ua mativa lo ainga e lele al tato matitiva whaafsanga. O le mena fia sila sila ia le tua. Faipule, ia o leo watu apo lo tau. Se o tele o tā iu tu baau e whaafonga mai fo la ngai a inga tai tana noa le mātai o malkenesi. O lo la fo lea. Ia, fa mai uportus paia. Fuata e tana pedes furumano, o te si vatu. Lale winga, fia. Ona fa pele o lo o umia le seleni, watau au ai le fionga i le swimming star. Ia artaita i fono fo i o le komite o tupe, e fa alo atuai. Langa lewa sumari fa whengainga mai Amerika. Ia, ele natia, ele tau whailo ngafa tele o le tatou watunu. Lea u whaalo le fionga le swimming star. Whalo mavaenga. Lima se lau tala Amerika. Ele to ia ia sisi fuanga e whai nei Samoa o le avisa o e Amerika whaanawa. Ia. Whata ia mato upu. Fuata. E tele a upu o le tele o me whaiai. Peana o whaiatu. A le me sili a peo na e vangana fetalai. Atu mai alo o autu watu lo lima. Ia. Walanga le api foe le Fa'atuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Tatu folaua i langi ma. Alo fangia le Atua le paia le Itumalo. Maua lau tautou wha. Ia funga lau tautou to'o awana i suru panga lau tautia. O le nei lava aso ma le mata watu. Ia upu ai whai. Sala ia na so wafu ro so wa o le o tito iai ti o le tautianga. Ai atafe manino fo i le vai mai atu maunga. E manino ai la mole ma o le alia. Manatu tatou Feiloaiga. Manatu tatou Feiloaiga le nei aso ia le tau whamatalaina. Lea ua mai le umatatasi e whana ile lupe o le vateatea. O le alofa o le atua. Wa salani ai mea umo le nei aso ona whapea lea opu. E le whangaloinga le paia o le ekalesia ai mangiangi le tatou Feiloaiga. Ma lo whaftai paia le ekalesia le whangaloinga o le tatou ainga. E le tasi fo le taimi o tatou Feiloai. Whaftai le tausinga o le tatou Feiloaiga le nā masina. Ia sanga wha manuia le atua ia te utau i tūtino uma o le ekalesia. Wha manuia le atua. Ai mai se tamā le ekalesia o tausia le lafu mamoe. Manuia whaftai. Ia ona matou whapelea langa le tatou titonu whainga mea lofa. Paia le ekalesia lima se lau tā la lea. Ile sunga le whawhengainga le whakasa. Ia o le lima se lau leo atu inatu i o ao. Ia o tau whaasoa tuama o tau whaumile lima o tamalo i le nufo i le lea o pupu. Mafua mai o no le tango lima. Ia aoni whale tonu. Tu ia iluma le atua na te whaatoa le ne yasu. Pea no whaiatu. Paia le Itumalo. Ia sanga whautua whawhawha i le atua whaamanuianga mo utou Vaimauga Nu. Le aiso tatou masal salo leo watali le atua le tatou palota. Leo atu lai mai le alo le male toe taita ia le Itumalo. O ni au nau tainga mani au tau whautuanga aware whainga malo. Le ala matou apo mo matou ofisi e whataua. Lo whangia le atua. Awane ia ingi langing ia. A man whatatua ta whanu foli pa ia le Itumalo. Alo whangia tau soi foli tino e sili la le nganga. Taliu mai le talanga manuia le Afioga tamai tai panemia le tai o le malo. Manuia le whonga whitalai o le maota le whasosoino tu la whono le maota. Manuia le Afioga le saoli o lo tu la i langolanga sua le panemia. Manuia fol tatou tai whono vane ona pulau le i tu whale anganu. Ia maritala le lei. Ia ola ma ia manuia le tatou ainga le Fa'atuatua le Atua Samoa Ua Tasi. Manuia le neiasu. Na tu le whasigi so matou leo
mai o tatou aso. Ia ngā le viinga lava e whafoi le tua i me uma. I sanga whamanuia le tua. Tai o tatou malo. I palemia, whakatalai, i awai o kapeneta. Whamanuia le tua i ate. Tō moko fose malos. Le Itumalo. Wale mawhutanga ma. Tēngo le tofu mātou Itumalo. Le Afioga Lautimuia. O le manatu lea. O le teleni le whai foi lau futalei. Ia, whawhitai. Ia. Elena tia le nei asu. O le winga lava leo le tātou ainga tātou te suatai mau tātou whiloa. O lo su nei mauta nei le tapau e tause lau launga le sunga ia tau pau. Tasi nei wha moenga o le tātou ainga i Melbourne i Australia. O lo tongi mai le maa i le tātou ainga. O se Fa'atuatua ola lea a wao tātou sapora si Australia. Whaftai lau sunga le whalolonga o le tātou ainga tau pau. Pea toi taliu le uto o e malo wharatua. Ia alo whangia le atua whalao lao pea o rasa. Whamalonga lue. Whamalonga tau sini ole ne yas. Wa mato moli mawina lau tō ngā luenga. Pei fo na ngā lue mai ai o tātou so soani inisi o tunu. Ole melea, ia o lau pasese lea. Whaftai whamau popo mai, whaftai su mai. Pa ia ar tō whamar tō rua mali. Trai ngā futi mau pa au mali mamalu li tai Itumalo whale manono. Whaftai. Ia, manatua, mai al ne yaso ala, tātou tutu la iai. Whai tātou tatalo le, wha umai ngā luenga ti a konto ina ne yaso. Ia no tātou tau ma vai lea langa upa ufo i wanga le ne yaso. O mea ua lelei, o mea ua matanga o fie, ia vi ia e pea lo wa lofo a le atua. Ai au lava ne vi ia o tangata. Ia whiwai o mātou tua le atua le reitu aso o le tangata manana. Mātou talo mana i oi ma le loto mawana. Turi moa awina le soifua o auna nei mai mātou uma i lo wa lofa. Pātau nu uman manuia i o mātou ainga o maota mana. Ia vi ia e pea la o fio. Ia i lunga o le nei maua lunga tele, ma le pa ia tele le atua. Ia i lunga o Samoa ma lau whanau Fa'atuatua uma i le nanananga. Le manuia ma le file mua oe le atua le tama. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo mātua li ma le whaona. Whauowo ina pe i mātou ma lo lava nganga pa ia le li ie. A mata atu le nei tu aso se ia o le whavavau lava. Amen.
ngata-ngata Ulawai ole ele ele ua mata-mata Itatalu ole angasana Ole taimalo na taanga Fili ile bao se uangaba Olo opa atani le atua iyo tato Wala ipa amanuia Olo opa atani le atua iyo tato Wala ipa amanuia La auli e ale mani e toa ua malo fa atoa toa Le atinu ue talo fa Ua ele momo o atu ile oa Ono wa mali e ole loto e tele I pepe ae taru to atasina Le sa oka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai Le sa oka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai Ua lupe pene le tau manu ula malo Afua ua manu Le anga bao sa fa'alele peia I oni pita o me nei taua Tumua mapule ono fa'apetai lau pule lea wata oso Ainga ile taito o ole Atua Samoa Ua Tasi o loto Aiga ile taito o ole Atua Samoa Ua Tasi o loto